Muy buenos días, queridos estudiantes. Vamos a realizar un tema más en el curso de Ciencia y Ambiente. Vamos a hablar en esta ocasión de los animales, un tema muy bonito, muy importante también poder conocer un poco más sobre aquellos seres vivos que, al igual que los seres humanos y las plantas, van a cumplir el ciclo vital de vida. ¿Cuál era ese ciclo vital de vida? A ver si recordan. Así es. Muy bien, vamos a recordar pues que todo ser viviente va a nacer, va a crecer, va a reproducirse y finalmente va a cumplir el último ciclo de vida, que es morir. Muy bien, entonces para poder hablar sobre los animales vamos a tener en cuenta también que se van a clasificar en animales vertebrados y animales invertebrados. Vamos a ir conociéndolo poco a poco. En la primera diapositiva que tenemos ahí, vamos a leer el concepto sobre los animales. En el mundo viven muchísimos animales. Se calcula que hay más de 2 millones de animales diferentes. Hay animales muy grandes, como los elefantes y las ballenas, y hay otros animales muy pequeños, como el picaflor, las moscas y las hormigas. Muy bien, pero el mundo de lo que es el descubrimiento de los animales invertebrados no termina ahí, porque los animales son descubiertos cada cierto tiempo, van descubriendo nuevas clases de vida. Así es. Y a estos 2 millones de animales diferentes se van sumando más animales que son descubiertos, ¿no? Van descubriéndose a medida que van pasando los años y el tiempo. Muy bien, entonces aquí en la figura vamos a ver a un animal de gran tamaño como es el elefante y otro animalito que vendría a ser un invertebrado que es mucho más pequeño que el elefante. Entonces, sabemos que los animales pueden ser de gran tamaño, pueden ser pequeños, pueden ser medianos. Muy bien. Vamos a responder verdadero y falso a estos enunciados. En la Tierra solamente hay animales pequeños. Eso es falso, ¿verdad? ¿Por qué? Porque en la Tierra van a existir animales de todo tamaño y de gran tamaño también. ¿Los animales elaboran sus propios alimentos? ¿Qué piensan ustedes? Así es, eso es falso. ¿Por qué el animal no puede elaborar sus propios alimentos? No puede. Necesita alimentarse de otros animales, de otros seres, para poder sobrevivir. Nosotros, al igual que los animales, no podemos fabricar nuestro propio alimento, ¿verdad? Nos alimentamos de otros seres. ¿Quiénes sí pueden fabricar sus propios alimentos? Así es, las plantas son los únicos. Muy bien. Algunos animales, vamos a corregir aquí, hemos puesto algunos animales corren, vuelan, reptan y nadan. Así es, chicos, los animales no solo van a caminar. Si tú has podido observar, hay animales que vuelan, hay animales que nadan y hay otros animales que van a reptar. ¿Qué es eso? ¿Qué es reptar? Bueno, van a arrastrarse por la tierra. Es el caso de las serpientes, ¿verdad? Muy bien, entonces algunos animales corren, vuelan, reptan y nadan. Eso es verdadero. Los animales como el pulpo, ya sabes que el pulpo, así es, un animal que vive dentro
del agua. ¿El tiburón y el cangrejo viven en la tierra? A ver, ¿qué diremos al respecto? Su hábitat va a ser dentro del agua, entonces eso va a ser falso, ¿verdad? Muy bien, vamos a pasar a la tercera diapositiva y ahí me dice, escribe las partes del cuerpo en la segunda ilustración. Pero vamos a ver aquí que en el camello la parte que está señalada va a ser la cabeza. ¿Listo? La parte que hace referencia al cuerpo va a ser el tronco. Y las dos partes inferiores que vienen a ser las patas del camello van a ser las extremidades. ¿Listo? Muy bien. Pero ¿qué pasa con esto? A ver, las extremidades que tienen los animales van a ser llamadas inferiores. Nosotros tenemos extremidades superiores e inferiores. Superiores porque tenemos los brazos, ¿verdad? En el caso de los animales solamente lo llamaremos extremidades, nada más. ¿Ok? Muy bien. A ver, aquí vamos a colocar, al igual que la otra figura del camello, que la parte señalada es la cabeza, seguido por el tronco. Y abajo, como lo habíamos dicho, esa parte eran las extremidades. Muy bien. Entonces, de esa manera lo vamos a completar. Muy bien. Una vez completado lo que son las extremidades de los animales, vamos a pasar a un cuadro de la misma hoja donde me hace referencia a la clasificación de los animales. Hay un box, un cuadro en la parte superior, con bastantes nombres de animales a los que yo tengo que escribir en los cuadros de abajo, ¿verdad? Muy bien, señala ahí los animales de gran tamaño. Bueno, en los animales de gran tamaño solamente vas a encontrar a la jirafa. Es un animal alto, un animal grande y vamos a ponerlo como animal de gran tamaño. ¿Listo? Aquí. Seguido por los animales medianos. Los animales medianos van a ser aquellos que no tienen un gran tamaño como la jirafa, pero obviamente son medianamente grandes. Ahí vamos a poner a la oveja, la gallina, al cerdo, al león, al pavo y a la serpiente. En los animales muy pequeños vamos a colocar a la pulga, a la hormiga y a la abeja. Son insectos, así es, cada uno de ellos también va a tener unas clasificaciones muy importantes que lo vamos a ver más adelante. Muy bien, vamos a seguir. Listo, vamos a ubicarnos aquí en lo que son los animales vertebrados. Como les había dicho, los animales tenían una clasificación entre vertebrados e invertebrados. Esas son las clases en las que los animales van a dividirse. En los animales vertebrados vamos a conocer a los vertebrados que son mamíferos, es decir, aquellos animales que tienen mamas. Van a nacer del vientre de su madre. Una pregunta, ¿la mujer, el ser humano, será un mamífero? A ver, si yo me pongo a analizar y digo, bueno, yo salí del vientre de mi mamá, y si la Miss dice que hay vertebrados mamíferos y ellos nacen del vientre de su madre, entonces yo también soy un mamífero. Bueno, sí, pues sí, es cierto.
Además, las mujeres tenemos mamas que sirven para poder alimentar a los hijos. Muy bien, entonces va a haber animales que van a tener mamas que van a servir para poder alimentar a las crías. Tienen sangre caliente. Su cuerpo, me hizo un ratito, ¿cómo que tienen sangre caliente? A ver, no son selváticos. No. No son de la selva del Perú. Los animalitos mamíferos van a tener sangre caliente. Muy bien, es una característica, ¿ya?, del mamífero. Su cuerpo está cubierto de pelos. Miss, ¿eso es cierto? Así es. Los animales mamíferos se van a caracterizar por tener en la piel pelos. Yo tengo mi mascota, tengo mi perro, tengo mi gato. Si tú los observas bien, ellos tienen pelos. Se van a desplazar nadando, otros se van a desplazar caminando y otros volando. Desplazar. ¿Qué cosa significará eso mismo? ¿Cómo que desplazar? Se van a transportar, se van a mover, se van a dirigir, van a ir hacia un lugar y otro. Pero va a haber mamíferos como el delfín que lo van a hacer nadando. Miss, el delfín, así es, el delfín es un mamífero. Después van a haber otros que van a volar, como es el caso de los murciélagos, que también son mamíferos. Y en el caso de los cachorros o de los perritos, lo van a hacer caminando. ¿Listo? Esa va a ser su forma de moverse. Seguimos entonces. Dentro de los mamíferos vertebrados también va a haber otra clase que son las aves. Las aves también van a ser vertebrados. Miss, hay algo muy importante que usted no nos ha dicho. ¿Por qué se les llama vertebrados a estos animales? Muy bien. Vertebrados se les dice porque tienen huesos. Tienen un esqueleto. Muy bien. En el caso de las aves van a tener también esqueleto, huesos. Van a nacer de huevos. Tienen alas, patas y pico. Y su cuerpo va a estar cubierto de plumas. Se van a desplazar nadando, se van a desplazar caminando. Otros, como el avestruz, lo van a hacer corriendo y otros, como esta ave de aquí, lo va a hacer volando. Seguimos. Los animales vertebrados, pero en esta clase van a entrar los reptiles, que también va a tener huesos y va a ser un vertebrado. ¿De dónde van a nacer ellos? De huevos. Se van a desplazar arrastrándose y su cuerpo está cubierto de escamas. Miss, la serpiente se arrastra porque obviamente no tiene patas, pero el cocodrilo sí tiene patas, pero sus patas son tan cortas que el cuerpo, obviamente se va a arrastrar por el suelo. Esos animalitos que se arrastran se les dice que están reptando. ¿Ok? Muy bien, entonces el cuerpo de estos animales va a estar cubierto de escamas, pero esas escamas no son como las escamas del pescado. Las escamas del pescado son más delgadas. Estas escamas que tienen los reptiles es mucho más gruesa. ¿Listo? Muy bien, entonces seguimos. Los animales vertebrados, pero ahora los anfibios. ¿Qué cosa quedará decir eso? A ver, ¿cómo que anfibios? A ver, ahí estamos viendo una ranita, ¿verdad? Entonces por ahí más o menos lo relacionamos. Animal vertebrado anfibio va a entrar, ¿quién? Las ranas, los sapos,
¿A quién más tenemos ahí en el ejemplo? A ver, las salamandras, muy bien. Entonces ahí ponemos acá, los vertebrados anfibios van a nacer también de huevos, aquí están los huevos, ¿listo? De la rana adulta, al momento de colocar los huevos, van a transformarse en larvas. En realidad la rana va a sufrir toda una metamorfosis. La metamorfosis viene a ser la transformación. Desde que es un huevo, va a pasar por un ciclo de cambios hasta convertirse en una rana adulta. ¿Cómo se va a desplazar esta ranita? Lo va a hacer saltando y su cuerpo va a estar cubierto de una piel desnuda. ¿Ok? No le hace falta ropa, esa es su piel. Así nacen, así están, así ellos pueden vivir, así ellos también se defienden. ¿Ok? Entonces, de los huevos se van a transformar a larvas. De las larvas van a salir unos renacuajos. Tienen branquias externas, es decir, por ahí van a respirar. Ellos no respiran por los pulmones así como nosotros, que tenemos dos pulmones, ellos tienen branquias. ¿Listo? Ahora, de aquí, de la etapa de renacuajo, va a ser a un renacuajo un poco más grande, pero las branquias ya no están expuestas, sino que ahora las tienen internamente, es decir, están dentro del renacuajo. Luego van a salir y se van a convertir en una rana o sapo joven. Mira, observa aquí, todavía tiene cola, ¿verdad? Todavía tiene cola. Al tener cola, quiere decir que todavía puede nadar, puede estar debajo del agua. Cuando se convierte en un sapo adulto, ya puede salir, puede caminar por la tierra, puede respirar también dentro del agua, afuera también. ¿Listo? Muy bien, entonces los animales vertebrados van a sufrir toda una transformación. Muy bien, vamos a continuar entonces aquí y vamos a seguir explicando sobre los animales vertebrados. Pero ahora ya le toca el turno a los peces. Muy bien, aquí tengo el pez, ¿sí? Un pez. Pez le decimos cuando está dentro del agua, pescado cuando está en la mesa, cuando estás a punto de comerlo, ¿verdad? Hay dos diferencias ahí entre la palabra. Muy bien, te vamos a tener entonces que estos peces van a nacer de huevos. La mayoría de animales vertebrados que estoy viendo nacen por huevos, ¿no? Bueno, es su forma de reproducirse. ¿Tienen aletas? Claro que sí. Nosotros hemos visto pues que los pececitos tienen aletas. ¿Para qué servirán esas aletas? Así es, les sirven de movilidad dentro del agua para moverse. Su cuerpo va a estar cubierto de escamas. Habíamos dicho que las escamas de los peces van a ser un poco más delgadas, a diferencia de los reptiles, que ellos sí tienen unas escamas gruesas, duras. Muy bien, los peces van a respirar por las branquias. Ah, por las branquias. Ya me había dicho usted que las branquias las tenían las ranas y los peces también tienen branquias. Ellos no tienen pulmones, al igual que nosotros. ¿Ok? Hay que recordar ahí, es una pequeña diferencia. Muy bien, continuamos. Después de haber terminado con los animales vertebrados, habiendo conocido a los mamíferos, aves, reptiles, anfibios y peces, vamos a entrar a la otra clasificación que son los animales invertebrados, es decir, aquellos que carecen de huesos. ¿Cómo mis? O sea, ellos no tienen esqueleto. Así es, ellos no tienen esqueleto. Mis, ¿y cómo pueden estar? ¿Cómo pueden caminar, vivir? No tienen esqueleto. ¿Qué son? Una masa, una gelatina. Pero vamos a conocerlos un poquito más. ¿Listo? Para eso me pide relacionar el insecto con el daño que ocasiona. Ok, a ver, vamos a ver. Ahí va desfilando la mosca. Esta señorita mosca, a ver, la mosquita, que todos lo conocemos, la mosca. ¿Qué hará la mosca? ¿Transmite enfermedades porque se posa en la basura?
¿Tiene 2 alas? Eso es cierto, Miss. La mosca transmite enfermedades. Listo, ya está. El zancudo. ¿Qué hará el zancudo? ¿Qué crees que haga el zancudo? A ver. ¿Mm? Propaga enfermedades porque pica y saca sangre, Miss. Zancudo bien malo. En verano me para picando, ¿no? Listo, ahí está. Muy bien. ¿Y el grillo? ¿Qué es ese grillo? A ver, ¿alguna vez has visto un grillo? Seguro que no, pero sí lo habrás escuchado, ¿verdad? Tiene un canto un poco extraño. Muy bien, el grillo se come plantas y destruye cultivos, ataca. En realidad es toda una plaga para las plantas. Muy bien, y el último que vamos a relacionar ahí va a ser pues la hormiga, que va a vivir en colonias bajo la tierra, come todo tipo de vegetales, insectos. ¿Listo? Muy bien. Entonces ahí ya lo terminamos de relacionar. Obviamente, tú lo relacionas con tus colores, ¿no? Usa la regla. Hazlo hermoso, hazlo hermoso. Muy bien. Vamos a pasar aquí a una clase de invertebrado. Vamos a hablar de los insectos. ¿Listo? Muy bien. ¿Qué es eso? ¿Qué es esto? ¿Qué animal es esto? A ver, vamos a ver. ¿Parece un escarabajo? Sí, ¿no? Cucaracha, ¿no es? A ver, vamos a ver. ¿Qué dice ahí? Muy bien, los insectos van a tener una cabeza, van a tener un tórax, mira como lo está señalando acá el dibujo, y también tienen un abdomen. Bueno, y las patas, ¿no? No tienen nada más, no tienen huesos, acuérdate, los insectos no tienen huesos, no hay esqueleto ahí. Su cuerpo va a estar dividido en cabeza, tórax y abdomen, perdón. Ok, entonces, ¿qué es lo que sucede? Los insectos tienen la mayoría de ellos tienen un exoesqueleto, es decir, pueden tener caparazón, pueden tener concha, eh, pueden tener, es como si el insecto tuviera una especie de disfraz duro que lo protege, ¿no? Se van a desplazar algunos insectos volando, otros lo hacen caminando. Ahí tenemos el ejemplo que puede de repente haber dos en uno. Las cucarachas voladoras, no sé si alguna vez las has visto. Son terribles, ¿no? Las hemos visto caminando, otras veces las hemos visto volando, ¿no? Terrible, terrible. Número de patas articulares. ¿Qué son las patas articulares? Son las patas que les van a servir a ellos para poder moverse, para poder desplazarse. Bueno, la mayoría de insectos va a tener las 6 patas, ¿ok? 6 patas. Eso es lo que vamos a ir completando. Recuerda que las palabras en rojo son las que tienen que ir dentro de, del cuadro, de los cuadritos que están dentro del mapa conceptual que nos falta trabajar. Listo, vamos a seguir viendo otro tipo de invertebrado, es el crustáceo. A mí, eso yo lo sé, el crustáceo cascarudo de Bob Esponja. Ya, por ahí puede un cangrejo, ¿no? Muy bien, se van a reproducir por huevos, ya esa es su forma de reproducirse, es decir, para que salgan más don cangrejos, tienen que poner huevitos y de ahí van a salir más, ¿verdad? Su cuerpo está protegido por un caparazón. Va a vivir en el agua. Pero aquí lo veo arrastrándose por la arena. También, también. Es que va a haber animales que van a poder desarrollarse, no solo dentro del agua, sino también han desarrollado una supervivencia fuera de su hábitat común, ¿no? También pueden estar en la tierra. Muy bien, entonces seguimos acá. El otro invertebrado va a ser los anélidos. Anélidos. ¿Qué es eso? Primera vez que escucho sobre los anélidos. ¡Qué horror! ¿Qué es esto? Esos son los gusanos, ¿verdad? Muy bien, los gusanitos. Aquí tenemos a la lombriz de tierra.
Seguro que la has visto. Seguro al momento ahí en el jardín, cuando están arreglando las plantitas, ¿no? Por ahí alguna vez has visto un gusano de tierra, una lombriz de tierra. Muy bien. También están las sanguijuelas, el gusano de mar. A ver, vamos a ver sobre los anélidos. El cuerpo de estos animalitos invertebrados también, porque no tienen esqueleto, va a ser alargado. Acá como lo estamos viendo, alargado. Se van a reproducir por huevos. También por huevos, ¿ves? Por huevos, ¿sí? Y van a desplazarse. Ya sabes que desplazarse es moverse. Desplazarse arrastrándose lo hace. ¿Ok? Se van a arrastrar estos pequeños animalitos. Muy bien, ya se arrastraron. ¿Viste cómo se arrastraron? Ya. Ok. Muy bien. Vamos a seguir. Entonces el otro grupo va a ser los arácnidos. ¿Listo? Los arácnidos también vienen a ser una clase de animales invertebrados que no tienen hueso y que obviamente sí los has visto, ¿verdad? Sí los he visto porque en mi casa tengo mis arañitas. Listo. Entonces, como en la casa hay arañitas, obviamente sí los has visto y los conoces. Se reproducen por huevos. También por huevos, Misa, sí es por huevos. Se desplazan por aire y por tierra. Espera, Miss, ¿cómo que por aire? Si ellos no tienen alas, ¿cómo crees tú que se puede desplazar una araña por el aire? Excelente. A través de la tela araña. Muy bien, muy bien, muy bien. Entonces, por la tierra obviamente también, porque las veo caminar. El número de patas de estos arácnidos es de 6. Acá vamos a nombrar algunos de ellos. Tenemos el alacrán falso, araña devoradora de pájaros, araña segadora, escorpión de látigo, escorpión, la garrapata también está en el grupo de los arácnidos. Muy bien, tenemos al Critocelus, tarántula y a la viuda negra. Wow. Muy bien, vamos a seguir. Listo, ahí tenemos otro grupo que son los moluscos. Qué bonito el caracol, ¿no? Muy bien, el caracol, a diferencia de los otros animales invertebrados, para protegerse él tiene una concha o caparazón, donde también le sirve a él de protección para camuflarse, ¿verdad? Van a vivir en el agua o en la tierra. En el agua porque vive en zonas húmedas, ¿listo? Y se va a reproducir también, al igual que sus demás compañeros, por huevos. ¿Listo? Vamos a seguir acá en la última diapositiva. Listo. Me pide responder a las preguntas. Hay 2 preguntas ahí. Pero antes de responderlas, vamos a leer este pequeño texto que les he puesto aquí. Dice, algunos animales invertebrados prestan importantes beneficios, es decir, ayudan, son buenos a la humanidad, sirven como fuente de alimento, otros van a ayudar a fertilizar el suelo y van a ayudar otros a la polinización de las plantas. Muy bien, en la primera pregunta me dice, ¿crees que los invertebrados le son útiles al hombre? Habiendo leyendo este pequeño texto y me dice que es bueno, algunos insectos son buenos, algunos invertebrados son buenos, obviamente voy a decir que sí son útiles al hombre. Muy bien, en la segunda pregunta, aquí debió salir la letra B, ¿cómo pueden ser utilizados los invertebrados? Muy bien, listo, entonces van a ser utilizados unos como alimentos, otros van a ser aquí utilizados en la tierra y otros van a ayudar a polinizar las plantas. ¿Listo? ¿Qué cosa quiere decir polinizar, Miss? Quiere decir que van a ayudar a qué? A que haya más flores, más plantas, más vegetación, ¿verdad? De eso se encargan ahí las amigas abejas, que son muy, muy, muy importantes, cumplen un trabajo muy importante. Por eso si ves una abejita, no la vayas a matar,
Pero la abeja pica, está bien, pero ella ataca siempre y cuando le hacen algo, ¿no? Pero si no, no, déjala, ni te acerques. Muy bien, entonces ahí no la mates a la abeja. Ok, muy bien, entonces todos los animales vertebrados e invertebrados van a vivir también dentro de un hábitat, van a vivir en el agua, otros van a vivir en la tierra, otros obviamente en el aire no viven. Los animales que se transportan en el aire, o sea, por el cielo, vuelan, obviamente para poder alimentarse, comer, tienen que bajar a la tierra y poder hacer ahí, eh, digamos, parte de su ciclo de vida. ¿Listo? Entonces, en las otras hojas ustedes tienen el hábitat de los animales, que sí lo van a poder responder porque está recontra fácil. Tenemos la utilización de los animales en el transporte, en la vestimenta, en el alimento, en la compañía. En la compañía es facilísimo, Miss. Yo, yo tengo animalitos que me sirven a mí de compañía, que son los animales domésticos, ¿verdad? Los animales, las mascotas, mejor dicho. Muy bien. En los animalitos de transporte, bueno, el burrito, el caballo, ¿verdad? Esos animalitos nos sirven a nosotros de transporte. En la vestimenta, uy, tengo a la vaca, tenemos al cerdo, vestimenta, podemos sacar de ahí, ¿eh? La oveja también. Y en los alimentos sí tenemos, creo que todas las anteriores, ¿verdad? Muy bien. Muy bien, entonces es un tema muy bonito. La tarea ahí que la tarea que vas a hacer como extensión y que no aparece porque no está aquí y no hay mucha ilustración al respecto de eso, es que quiero que grafiques, aunque sea un animalito por cada clasificación que hemos hecho, ya sea vertebrados o invertebrados, un crustáceo, un anelio, un arácnido, un molusco, un vertebrado mamífero, una ave, un reptil, un anfibio, un pez. ¿Listo? Entonces tú lo vas a graficar. Muy bien. ¿Listo? Ese es el trabajo. Ok, muy bien. Un gusto poder haberles dictado una vez más la clase y sigan trabajando y cumpliendo con las tareas.